Noj qab nyob zoo thiab cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, niam hlob txiv ntxawm los yog cov saib cov mloog txhua leej txhua tus sawv daws. Zoo siab thiab uas hnub no rau tau sij hawm caij nyoog los mus ntsib sawv daws nyob rau saum huab cua no rau thiab. Es yog li ntawd kuj vam thiab cia siab hais tias nyob nej txhua tus puav leej tseem ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo li qub thiab. Peb rov tau los mus sib ntsib hnub no, kuv kuj rov qab los npaj tau ib txog sab sij huam yuav rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Mas nyob li txoj ntawm no kuj yog ib txoj dab neeg ntsoj dab neeg ntsuag tus tu lub siab uas yuav los tham txog thaum lub sij hawm yuav tawg teb tawg chaw, neeg yuav sib puv khiav los mus rau sab Thaib teb ntawd. Es yuav los tham txog ntawm ib nus muag ntsuag no, nkawd tsis muaj niam muaj txiv lawm, tab sis nkawd yuav khiav nrog cov kwv tij plam hav zoov los mus rau sab Thaib. Thaum no tus nus los kuj tseem yau, es tsis tau tus muam. Thaum no ces tus muam mob mob tag kev, thiaj li muab tus muam tso tseg rau hav zoov lawm. Es nws yog ib txoj dab neeg tus tu siab rau thaum lub sij hawm tawg teb tawg chaw ntawd. Es yog li ntawd txawm kom tsis pub nkim sij hawm, peb ho soj qab koom mloog nyob li txoj ntawm no, thaum pib kom los txog sij hawm thaum xaus, saib nws ho yuav tshwm sim mus tau tu siab npaum li cas tsoom mloog sawv daws. Nyob rau xyoo 1975, thaum no ces yawg hlob Vaj Pov twb ya tawm teb chaws lawm, tab sis tseem tshuav tej tub rog uas lawv mus sib ntaus sib tua nyob rau tom tshav rog lawv tsis paub. Tab sis tej nom tej tswv lawv nyob rau tom chaw loj ces luag twb ya tawm teb chaws tag, thiab nrog rau tej neeg uas luag xub xub paub. Nyob rau tej zos loj ces luag twb khiav tawg zej tawg zos tag yuav raws yawg hlob Vaj Pov qab mus rau sab Thaib. Thaum no ces txawm muaj ib lub me nyuam zos, muaj ib nkawd niam txiv, nkawd muaj ob tug me nyuam. Tab tom los muaj tus thib peb xwb, muaj ib lub hlis. Ces tus leej txiv txawm mus rau puag tom tshav rog, mus nrog lawv tiv thaiv cov Nyab Laj kom tsis pub los mus ntaus lawv lub zos. Vim lawv nyob tsis ntev xwb ces lawv twb yuav khiav raws cov kwv tij los mus rau sab Thaib tib yam nkaus thiab. Tab sis cuag nkaus li txoj hmoo tsis muaj ces tus leej txiv mus, ces tus leej txiv tseem mus tag lub neej txoj sia rau tom tshav rog lawm. Thaum no ces lawv kuj tseem nyob muaj pog tab sis tsis muaj yawg. Ces tshuav tus pog yeej coj tus ntxhais thiab tus tub muaj hnub nyoog li 10 xyoo. Thaum lub sij hawm nyob hoom ya los qis qis, mas lawv ntshai ntshai tsam nyob hoom los mus pov cov npom thiab pov foob pob rau lawv lub zos. Ces tus pog yeej coj kom tau tus tub thiab tus ntxhais muaj hnub nyoog li 5 xyoos, nkawd khiav mus kom txog rau puag tim lub qhov tsua. Vim nyob rau ntawm lawv lub me nyuam zos ntawd mas yeej muaj ib lub qhov tsua pob zeb. Vim lub qhov tsua ntawd yog thaum lub sij hawm uas lawv sib tua ua tsov ua rog, cov Nplog liab thiab Nyab Laj los mus rhawv lub qhov tsua no nkaum tua cov nyob hoom. Tab sis los mus rau tom qab no ces lawv sib ntaus sib tua loj, ces lawv cia li khiav tag tso lub niag qhov tsua nyob cuab lug cia. Mus txog hauv mas yeej tseem pom tej tais diav tej qub khau nyob pawg lug hauv xwb. Ces nyob rau ntawm lub me nyuam zos no los kuj nyob ze rau lub qhov tsua ntawd thiab. Ces thaum sij hawm nyob hoom ya los mus, nyob hoom ya los mus qis qis heev, ces lawv yeej ntshai hais tias tsam lam los mus pov cov npom rau lawv lub zos ntawd. Lawv yuav tau coj lawv tej poj niam me nyuam khiav mus nkaum rau puag tim lub qhov tsua tid. Thaum tej suab nyob hoom tej suab dav hlau ntawd ntsiag tag, lawv mam li rov qab coj lawv tej poj niam me nyuam tawm puag tim lub qhov tsua tid los ua noj ua haus rau puag tim tsev no xwb. Thaum suab nyob hoom nrov tawm plaws puag tim ib sab roob tuaj, ces lawv yuav tau coj lawv tej poj niam me nyuam khiav mus kom txog mus nkaum kom tau rau puag tim lub qhov tsua tid. Yog nyob hoom ya tuaj mus dhau es tsis pov npom rau lawv lub zos, ces lawv mam tawm rov qab los. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd ces Nyob Hoom twb tsis tuaj pes tsawg lawm, vim thaum no tej thawj coj tej nom tswv uas luag xub paub ces luag twb ya tawm teb chaws tag, tsuas yog tshuav cov tub rog tseem mus sib ntaus sib tua nyob rau tom tshav rog uas lawv tsis paub lawm xwb. Thaum no ces ho tshuav nkawd niam txiv uas tus leej txiv mus tag lub neej txoj sia rau tom tshav rog tsis rov qab los lawm, ces tshuav tus pog niaj hnub zov ob tug me nyuam, tus tub muaj hnub nyoog li 10 xyoo, tus ntxhais muaj hnub nyoog li 5 xyoos, ho tus leej niam tab tom los yug tau ib tug me nyuam tseem mos mos muaj hnub nyoog 1 xyoos xwb. Ces tus leej txiv mus tag lub neej txoj sia rau tom tshav rog tsis los lawm. Tus leej niam niaj hnub nyob kho siab khuav noj mov ntxhua lub kua muag, vim tus leej txiv tsis los cob los qhia los coj lawv mus ua noj ua haus, thiab thaum no los tib neeg khiav tawg zej tawg zos tag, cov yuav khiav los mus luas Nyab Laj los muaj, cov yuav khiav plas hav zoov los mus rau sab Thaib los kuj muaj. Lawv cia li tsis pom qab ua neej tag. Thaum no ces tus leej niam niaj hnub quaj nco txog tus leej txiv, los tus leej txiv yeej mus tag lub neej txoj sia rau tom tshav rog tsis muaj hnub los lawm. Thaum hnov ib lub nyob hoom ya los, tus pog yeej xub xub los mus ev tus ntxhais thiab tuav nkaus tus tub sab tes, yeej coj lawv khiav mus nkaum rau puag tim qhov tsua. Lawv yeej ntshai hais tias tsam lub nyob hoom ntawd lam los mus pov npom thiab tso foob pob rau lawv lub zos. Lawv mus nkaum lub nyob hoom ntawd twb ntsiag, tsis muaj dab tsi tshwm sim rau lawv lub zos. Ces tus pog ntawd mam coj tus tub thiab tus ntxhais ntawd los puag tim qhov tsua rov qab los rau ntawm lawv tsev. Nyob los muaj ib hnub tus leej niam kho kho siab, nws tseem nqa nws tus me nyuam tuaj zov rau ntawm qhov rooj, nyob tos ntsia ntsoov txoj ncauj xub ke seb tus leej txiv puas rov qab los. Ua li cas tib nyuag pliag zoj ntawd txawm hnov ib lub nyob hoom ya nrov les puag tim ib phab roob tuaj. Thaum no ces tus pog thiaj li tuav nkaus tus tub tes, ev kiag tus ntxhais rau nraum nraub qaum, coj lawv khiav ceev tas zog mus rau puag tim qhov tsua. Thaum no mas tej neeg zej zog lawv khiav nchuav ntws mus rau puag tid tag. Lawv yeej tseem ntshai hais tias tsam nyob hoom tua lawv lub zos nkaus xwb. Tab sis tshuav tus leej niam uas nws zov nws tus me nyuam ntawd, nws yeej tsis ntshai. Nws yeej tseem nyob rau ntawm qhov rooj tos seb puas pom tus leej txiv los. Tus leej niam ces lam ntxias nws tus me nyuam ua lub kua muag poob nthuj nthav, tos ntsoov seb tus leej txiv puas los qhov twg los. Tib nyuag pliag zoj ntawd ces tej suab dav hlau twb ya mus ploj roob ntsiag tag lawm. Tab sis tus pog ho tsis tau coj tus tub thiab tus ntxhais los puag tim qhov tsua los. Thaum no ces tus leej niam txawm los muab tus me nyuam tso pw rau hauv txaj. Nws txawm los rauv tau ib lub qhov cub, Hmoob thaum ub mas lawv puab tau ib lub qhov av, ces lawv pheej hu hais tias qhov txos no. Ces txawm los rauv taws rau lub niag qhov txos ntawd hau tau ib yiag npua qhauv cia. Tab sis lub qhov ntawd los kuj ho tawg sab pem mus ze ze rau phab phab ntsa thiab. Ces nws hau tau ib yiag npua qhauv cia ces nws txawm sawb sis yuav mus kwv dej lawm puag nram kwj ha. Tab sis thaum no ces nws ho muab nws tus me nyuam tso pw rau hauv txaj, ces nws txawm mus kwv dej lawm. Tab sis tus pog ces nws txawm coj ob tug me nyuam ntawd mus nkaum rau puag tim qhov tsua ho tsis tau los. Thaum tus leej niam no mus kwv dej rau puag nram kwj ha mas ntshe twb yuav ntev li ntawm 30 nas this. Ua li cas nws los tshwm plaws tim roob, ntsia ntsoov rau puag tim lawv lub zos, ntsia ua cas nws lub tsev ncho pa lug twb kub hnyiab sab pem tuaj mus nto tag rau puag saum cov qhab tsev. Thaum no ces nws khiav ceev ceev los mus txog ntua rau tom ib sab tsev, ces lub tsev ciaj loj dhau lawm. Yog hais tias thaum no nws mus huas nws tus me nyuam es dawj tej nruab ntawd mus huas los ntshe yeej tau. Tab sis tus poj niam ntshai dhau lawm ces nws cia li los nyob ib sab ntawd ntsia lub tsev kub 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 los mus txog ntua rau ntawm tus me nyuam. Ces hnov tus me nyuam quaj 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 hauv nti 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 rau hauv ces ib pliag ces lub tsev ntawd kub loj dhau lawm. Ces cov qhab tsev ntawd poob mus ces kub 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 tus me nyuam ces tus me nyuam tuag lauj, tsis hnov quaj lawm ces paub hais tias tuag. Ces tus leej niam quaj quaj tag kev lauj, lub tsev kub hnyiab tag li lawm. Thaum no ces tus pog mam li coj tus tub thiab tus ntxhais hlob los paug tim qhov tsua los txog. Ces lub tsev twb kub hnyiab tag, ho tus me nyuam nyob rau hauv los kub hnyiab tag. Thaum no ces maj mam mus muab thob thob ces paub hais tias pob ntawd yog tus me nyuam. Ces lam mus khawb tau ib lub niag qhov, muab tus me nyuam ntawd coj mus faus. Tus leej niam mas quaj tag kev li hais tias ua cas tus leej txiv twb mus rau tom tshav rog tsis los, los txoj hmoo tsis muaj, es nws tseem rauv taws kub lub tsev ntawd tag, nws tus me nyuam tau tag sim neej lawm thiab. Ntshe thaum nws mus ces nws rauv lub qhov txos ntawd mas tawg ib qho sab pem, ces ntshe ciaj loj loj ces kub rau cov phab ntsa nruab ces kub lub tsev na. Ces lawv tsis tau tsev nyob lauj, lam mus thov pw rau pog tom tej kwv tij. Ho nruab hnub ces lawv los mus ua tej nyuag tsev nplooj tsawb nyob, lam nyob ib hnub xam ib hnub, ib hmos xam ib hmos. Hmo ntuj ces mus thov pw rau pog tom tej neeg zej zog tej kwv tij lawm. Ho nruab hnub ces lam mus khaum tej tsev nplooj tsawb nyob rau pog tom tej ntug zoov. Vim thaum no lawv tsis muaj tus leej txiv los mus phov vaj phov tsev rau lawv nyob lawm, ces lawv nyob tau txom txom nyem heev li. Nyob los muaj ib hnub tus leej niam kho kho siab nco nco txog tus leej txiv. Tus leej niam txawm coj tus tub ntawd mus txog rau pog tom lawv daim teb nplej los tsis pom tus leej txiv. Tus leej niam quaj quaj ces tus tub twb nrog tus leej niam quaj quaj. Nws niam ncav tes mus plhws plhws saum nws niam taub hau, ces nkawd niam rov qab los tsev lawm xwb. Nyob los tau tsis ntev tom qab no, ces tej neeg zej zog tej kwv tij lawv twb sib tham zom zaws hais tias lawv twb yuav khiav los mus rau sab Thaib lawm, tshuav tsis tsawg hnub xwb, ces lawv twb yuav npaj khoom khiav pla hav zoov los mus. Nyob los muaj ib hnub tus leej niam txawm coj tus tub nkawd mus khawb qos, vim lawv tsis muaj mov noj. Lawv yuav mus khawb cov qos ntoo ntawd coj los pub npua thiab ua mov qos noj xwb. Vim thaum lub sij hawm ntawd ces lawv vaj tse kub hnyiab tag, lawv txom nyem mov noj heev. Thaum no ces tus leej niam yuav tau coj tus tub ua nws luag mus khawb qos rau puag nram teb los rau lawv tau ua mov qos noj, ho cia tus pog zov tus ntxhais rau puag pem zos no, vim tus ntxhais tseem me ces mus tsis taus. Thaum tus leej niam coj tus tub nkawd tuaj mus txog ntua rau puag tom ib koog zoov uas loj heev, thaum mus pem no mus ces tus tub yeej mus ze tus leej niam heev. Tab sis thaum mus txog qhov ntawd xyov yog ua li cas, xyov tej dab tim tswv ntawd lawv pab tsis pub tus tub tuag nrog tus leej niam thiab. Ces tus tub txawm lawv tus niam qab deb li ntawm tsib rau daj lawm. Ces tus leej niam txawm mus dawm ib lub me tawg nrov npoog av nqa hlo tom hauv ntej, ua nws cov av poob saum ntuj los mas nrov zig zuag rau puag saum tej nplooj ntoo, ua rau tus tub vau hlo pem qaum kev. Nws mam li sawv tsees los plhws tsuag tsuag tsis raug nws. Nws mam tig hlo mus saib tus leej niam ua cas tus leej niam ceg tu tag, ib ce ces los ntshav liab vog xwb. Pom tus leej niam ob rua ncauj ob rua ncauj hais tsis tau ib lo lus, tus leej niam tuag lawm. Thaum no nws khiav ceev ceev mus khawm nkaus tus leej niam, hu npaum li cas los tus leej niam tsis hnov tsis ua pa li lawm. Thaum no mas ua rau nws tu siab thiab quaj heev. Hu npaum li cas los tus leej niam tsis ua pa, tsis hnov li lawm tiag. Nws thiaj hais rau tus leej niam hais tias, Niam, sawv los wb yuav mus. Koj twb hais tias peb txom txom nyem peb tsis muaj mov noj, kom kuv ua koj luag wb tuaj mus khawb qos. Ua li cas txog no xwb es tseem zoo li no lawm? Nws quaj npaum li cas los tus leej niam tsis hnov li lawm tiag. Nws thiaj li ua ib siab khiav los mus hais cov kwv tij rau pem zos no. Thaum no ces nws los txog pem zos mas los qw cov kwv tij tiaj neeg zej zog mus sib pab kwv tus leej niam lub cev coj los ua dab ua qhua me ntsis, ces txawm muab tus leej niam mus faus lawm. Thaum no mas tus tub thiab tus ntxhais nrog rau tus pog ntawd mas quaj heev li. Quaj npaum li cas los nkawd niam yeej tuag lawm tiag, tsis sawv qhov twg los. Quaj quaj ces tsis muaj kua muag li lawm, tshaj ntawd ces ntshe kua muag ntshav tawm lawm xwb. Ces los mus rau lub hli tom qab ntawd, ces cov kwv tij lawv twb sib tham yuav khiav plas hav vab hav zoov los mus rau sab Thaib. Thaum no ces cia tus pog ev tus ntxhais, ho tus tub ces muaj hnub nyoog li 10 xyoo ntawd, ces cia nws ev txhuv noj. Thaum lawv los mus ib lub hav zoov dhau ib lub hav zoov, ces lawv los mus nyiaj tshaib yoo nqhis thiab los mus raug tej yoov tom. Thaum no ces lawv los mus muaj mob muaj nkeeg rau puag tom tej hav zoov hav tsuag, tsis muaj tshuaj kho li. Thaum no ces tus pog mob mob tag kev, tus pog pib los tsis tau zuj zus, ev tsis tau tus ntxhais ntawd li lawm. Thaum no ces cov kwv tij tsis pom qab ua li cas, lawv yuav tsis zoo zov kom tus pog ntawd zoo, es lawv mam muab kev mus, vim txoj niag kev plas hav zoov hav tsuag yeej ntshai tsam cob fab lam tuaj raws yus qab tua, ces lawv yuav tuag tag tsis dim ib tug li. Thaum lawv los mus pw rau lub hav zoov ntawd ces lawv kuj ua tau ib lub tsev nplooj tsawb vov tau zoo zoo, los nag los kuj tsis ntub, tshav tuaj los tshav tsis kub, ces lawv yuav muab tus pog tso pw rau ntawm lub tsev ntawd. Lawv thiaj li hais rau tus tub hais tias, koj los ev koj tus muam, neb pog mob mob pog mus tsis tau lawm ces cia pog pw ntawm lub tsev no. Peb twb sau tau taws ntau ntau thiab, ob peb hnub yog pog zoo no ces pog mam raws peb qab los. Thaum no mas ua rau tus pog quaj heev, nws yeej xav nrog lawv los mus, tab sis vim nws mob mob lawv twb los lawm cuaj lub roob yim lub hav, yuav rov qab los lawm puag tom zos los los tsis tau. Thaum no ces ua rau tus pog quaj quaj heev, tus pog thiaj li ncav zog nws sab tes los mus plhws plhws saum tus muam taub hau hais tias, neb kav tsij khiav nrog cov txiv hlob lawv mus, neb pog mus tsis tau lawm ces neb pog lam pw ntawm lub tsev no, yog ho muaj txoj hmoo es neb pog tsis tuag, neb pog mam raws neb qab los na. Tus pog quaj heev, tus pog plhws plhws saum tus muam taub hau. Ces cov txiv hlob ntawd txawm cia li muab ib daim pam mus kauv tus pog pw rau hauv lub tsev nplooj tsawb hauv, ho kom tus nus ev hlo tus muam thiab nrog rau ib qho txhuv, ces lawv txawm rov qab muab kev los mus ntxiv lawm. Thaum lawv nyuam qhuav muab kev los mus tau tsis deb rau tom no, tus nus thiaj hais rau cov txiv hlob lawv hais tias, ab txiv hlob, kuv tseem tshuav ib qho khoom nyob rau puag tom lub tsev nplooj tsawb tod, es nej nyob ntawm no zov kuv tus muam tos kuv, khiav khiav rov qab mus nqa kuv ib qho khoom tso. Ces lawv thiaj li nres tag nrho. Tus nus thiaj muab nws tus muam tso plhuav rau ntawd, nws txawm rov qab maub kev vij voog rov qab los mus nqa nws qhov khoom. Thaum nws los mus txog ntua puag tom lub tsev nplooj tsawb no, nws thiaj los mus yaws hlo daim pam, ua cas nws pog twb tsis tau ua cas, thiaj los tsa hlo nws pog hais tias, pog, koj mob mob es nim coj tsis tau koj mus es peb yuav mus lawm tiag tiag, es kuv rov qab los saib koj zaum no ces yog zaum kawg lawm xwb os pog. Nws niam nrog tus pog quaj quaj, niam so zog tus pog tej kua muag. Tus pog niam ncav hlo tes los plhws zog saum nws taub hau hais tias, me tub, ua cas peb niam tau txoj hmoo tsis zoo, es koj txiv thiab koj niam nkawd niam tuag tso peb tseg, los hnub no pog mob mob es pog yuav raws tsis tau nej mus lawm. Es koj kav tsij raws cov txiv hlob lawm es koj tus muam mus kom dhau lawm sab Thaib nawb mog. Yog hais tias pog zoo los pog mam lawv qab, ho yog pog tsis zoo lawm los pog yuav ua lub kaus tooj kaus hlau roos nej ib ntus muag mus kom txog rau sab Thaib. Nws thiaj hais rau nws pog hais tias, Pog, koj yeej yuav tsum tsis ua cas. Yog hais tias koj nyob es koj zoo, ces koj maj mam lawv peb qab los na, es peb ua ntej lawm. Nws muab nws pog tso pw kiag, ces nws tawm plaws ntawm lub tsev nplooj tsawb ntawd sab nraum no, ntsia tag nrho ib ncig, tsis muaj dab tsi. Nws niam lov ob peb ruam rau tom ntej no es tig mus ntsia nws pog ib muag uas lub kua muag poob ntuj nthav taug kev los mus, rov qab los mus raws tau nkaus nws cov kwv tij, nws cov txiv hlob txiv ntxawm puag tom no. Niam rov qab los ev kiag nws qhov txhuv thiab nrog rau nws tus muam, lawv niam rov qab muab kev los mus lawm. Lub cev lam los xwb es lub siab niam xav ntsoov txog nws pog uas muab tso pw rau puag tom lub tsev nplooj tsawb. Twb los lawm ntau hli rau tom qab no, ces ntshe nws pog twb tag sim neej lawm. Ua cas lawv los mus ib lub roob dhau lawm ib lub roob, lawv niam los mus hla lawm cuaj lub roob yim lub hav. Niam hnov luag cav hais tias mus rau sab Thaib es txoj ncauj ke mus qhov twg mus, es niam tsuas los mus pla hav fab hav zoov xwb, es tav twg thiaj li mus tshwm rau sab Thaib. Ua li cas lawv los mus txog rau ib lub hav zoov ntawd, ces lawv sab dhau lawm, cov yoo dab ntub los npaum, ho cov tshaib plab los npaum ntawd, lawv yeej tsis muaj mov noj. Thaum lawv los mus txog rau lub hav zoov ntawd ces lawv thov so, vim lub hav zoov ntawd los muaj tsawb ntau. Cov tsis muaj mov noj ces mus ntov tej taub tsawb noj, tho tej npaug tsawb coj los noj, thiab mus tho tej nyuag muas thij qos ncoos, mus tho tej nyuag plawv txoob plawv toov laj coj los noj tuav siav kom txhob tuag xwb. Ua li cas lawv los tho tej ntawd noj tag nyob rau hmo ntawd, ces txawm muaj li ntawm plaub tsib leeg lawv cia li raws plab liab sab sab tag kev. Ho muaj ib co me nyuam uas tseem mos, ces ntshe lawv raws plab liab heev dhau lawm lawv cia li tuag, thiab nrog rau ib co laus lawv yeej sawv tsis taus li lawm. Thaum no ces yuav tau tso cov ntawd pw rau ntawm lub tsev nplooj tsawb ntawd, mas ua rau lawv tsev neeg mas tu siab heev hais tias, ua cas txoj hmoo tsis muaj, es txog rau ib qho chaw twg es nws yuav tau tso ib co neeg pw rau qhov ntawd. Yog txoj hmoo tsis muaj es lawv tag sim neej lawm ces lawv yuav raws tsis tau yus, ho yog txoj hmoo ho muaj ces lawv mam peem lawv txoj sia lawv qab ua dab ua tsov luag xwb. Thaum no lawv yuav los mus ces lawv txawm tso muaj ob tug laus ho ib tug me nyuam tseem mos raws plab liab heev, sawv tsis taus li lawm. Ces cia li muab ib leeg ib daim pam coj mus npog rau, ho tej tug me nyuam tseem mos mos, ces lawv cia li muab phuam qhwv zoo zoo coj mus ntsaws rau tim tej kis zeb, ces lawv los mus lawm. Ua li cas lawv nyuam qhuav los mus tau ob peb ruam tom ntej no xwb, ua li cas txawm sis muaj ib tug mus phav tau ib lub me tawg nrov npoog ua nws av nqa hlo. Tus ntawd ces ceg tu tag khaub hlab khaub hluas, ua nws tuag kiag ntawd lawm. Thaum no ua rau lawv ntshai tag hais tias tsam Cob Fab lam nyob ze ntawd, ces ntshe yuav ua suab phom luab ntsa zaj rau lawv yuav tuag tag li. Tab sis zoo rau qhov hais tias lawv ho cuab cov me ntu taw ntawd rau cov neeg pla hav zoov los mus xwb, ces lawv ho tsis nyob ze ntawd lawm. Thaum no ces lawv mam li tso cov neeg ib nyuag paub zog ua ntej, es yog hais tias ho pom cov me ntawd cuab ua ntej, ces kom lawv qhia, es cov tom qab thiaj li tsis daws. Thaum no ces thiaj tso kiag ob tug neeg uas paub txog cov me no zoo, kom nkawd kuaj cov me no ua ntej, yog pom nyob rau thaj chaw twg, ces kom txiav pas coj los txhos rau, es kom cov tom qab los los tsis txhob daws ntxiv lawm. Ces lawv thiaj li maj mam los li ntawd los mus txog rau puag saum ib lub ncov roob. Ua li cas los txog ntua rau thaj chaw ntawd, ua li cas txawm sim hnov suab phom mas luab ntsa zaj tod tuaj. Txawm pom raug kiag ib tug hluas uas tso kuaj cov me ntawd ua ntej uas nws vau hlo lawm. Thaum no ces cov neeg sib tw khiav ua hav khaub mas dam nkij nkij nkuj nkuaj rau puag nram tej. Tab sis ho zoo hais tias ho khiav mus rau tib phab taw roob ntawd rau puag nram, ces ho los mus sib nrhiav tau tag nrho rau puag nram qab taw roob. Thaum no ces cov Nyab Laj kuj tsis raws lawv qab tua, vim lawv tuaj mus nyob rau puag saum lub ncov roob saud, tos tua cov neeg khiav pla hav zoov los mus rau sab Thaib. Lawv thiaj los mus caws cov me rau puag tom tej hav zoov, kom cov Hmoob khiav los mus li no los mus dawm raug xwb. Thaum lawv los mus sib nrhiav tau tag rau puag nram no, ces ib tug kwv tij ntawd tau tuag lawm. Ces lawv thiaj maj mam rov qab xyuas kev taug lub hav ntawd los mus, kuj los mus hla lawm ob lub roob ob lub hav. Thaum no ces sab dhau lawm, ces txawm los mus ua tau ib lub tsev pw rau puag nraum no. Thaum no ces cov neeg sab heev li, yoo dab ntub los npaum ntawd, nyiaj tshaib yoo nqhis los npaum ntawd. Thaum no ces noj tsis txaus pw tsis txaus, sab heev los tsis taus li lawm. Ces lawv thiaj los pw rau lub zoov no ib hmos, lawv mam li rov qab muab hauv kev los mus dua. Tab sis thaum lawv los mus txog qhov no ces ib yim neeg tsuas tshuav li ntawm 10 tawm lus txhuv lawm xwb. Tsis paub hais tias lawv tseem yuav ntsib kev phom sij npaum cas, lawv tseem yuav raug puav rau tej kaum roob twg, thiab tseem yuav ntev npaum li cas lawv mam li los mus txog puag nram ntug dej, es lawv thiaj yuav muab kev dhau tau los mus rau sab Thaib thiab. Thaum lawv los mus pw hmo ntawd ib hmo, cov neeg mas sab heev, tsis xav sawv tsis xav muab kev los mus li lawm. Thaum no ces ib nus muag ntsuag no khiav raws cov kwv tij los mus ntawd, ces tus muam txawm mob mob tag kev, tus muam sawv tsis tau li, pw qi muag nti xwb, kaj ntug los tus muam tsis sawv li. Ces tus nus thiaj mus tsa tus muam hais tias, Sawv los noj me ntsis mov es peb yuav rov qab mus dua. Los tus muam ces pw qi muag nti lauj, tsis qhib qhov muag li. Ces lawv noj me ntsis tshais xwb lawv thiaj tawm ntawm lub zoov ntawd mus dua. Ces tus nus thiaj mus tsa kiag tus muam coj los ev kiag nraum nraub qaum. Tus muam ces yeej pw qi muag nti xwb. Thaum no ces lawv los mus, ces cov kwv tij lawv ua ntej tag, ho tus nus los kuj tseem yau, ces tus muam los kuj loj muaj ceeb thawj. Ces tus nus ev tus muam ces sab sab tag kev lauj, ces nkawd txawm poob qab li plaub tsib dag nram qab, caum tsis tau cov kwv tij lawv li lawm. Vim rau qhov tus muam mob mob ces tso tsis tau tus muam mus tej ncua kev es kom tus nus tsis txhob sab sab. Tus nus ces yeej ev tus muam ntawd tawm fu lug lawv qab xwb. Ces ev los tau ib ncua kev ces tus nus sab sab tag kev raws tsis tau cov kwv tij li, yeej poob qab li tsib rau daj. Tej qho ces tseem poob qab deb tshaj ntawd, ib ntsis ces mam mus tsoo tsoo mus caum tau lawv xwb. Thaum no ces ev ev tus muam los hla lawm ob peb lub roob ob peb lub hav, ua rau tus nus ces yeej sab kawg nkaus los tsis taus li lawm. Thaum no ces lawv rov qab los so rau ib lub zoov dua. Thaum lawv los so rau lub zoov ntawd ces lawv kuj txiav tau ib co nplooj tsawb los ua tau ib lub tsev nplooj tsawb zoo zoo, nag los los nag tsis ntub, tshav tuaj los tshav yeej tsis kub lawm. Thaum los txog rau ntawd ces tus muam sab sab tag kev, tso pw qhov twg ces pw qhov ntawd, pw qi muag nti xwb, noj tsis tau mov li. Thaum no cov kwv tij thiaj hais rau tus tub ntsuag hais tias, Koj tus muam mob mob, koj tus muam mus tsis tau lawm, es muab koj tus muam tso pw rau ntawm lub tsev nplooj tsawb no. Yog nws zoo mob ces nws mam raws peb qab los, vim nws mob mob nws twb pab tsis tau koj, koj ev nws tas li xwb. Yav no lawm tod peb tseem yuav ntsib kev phom sij ntau tsav ntau yam, yog neb pheej poob qab tas li, tsam neb ho yuav raug kev phom sij thiab. Es muab koj tus muam tso pw rau ntawm lub tsev nplooj tsawb no es koj pab ev txhuv rau peb noj taug kev mus. Thaum no ces ua rau tus nus lub siab tsis kheev tso tus muam cia rau lub tsev nplooj tsawb ntawd. Txawm li cas los tus nus yeej yuav ev kom tau tus muam mus, vim nws twb tsis muaj niam muaj txiv lawm, es tshuav nkawd ib nus muag ntsuag no lawm xwb, nws yeej yuav pum kom tau nws tus muam nrog nws mus. Thaum no ces tus nus thiaj los tsa hlo tus muam, hais rau tus muam hais tias, Me muam, sawv los noj mov es peb yuav mus. Los tus muam yeej tsis hnov, pw qi muag nti. Tus nus mus tsa tsa ib nyuag pliag zoj ces tus muam tsuas rua lub qhov muag los saib tus nus ib muag, ces rov qab pw qi muag nti xwb. Thaum no ces lawv yuav sawv kev mus lawm tiag. Cov kwv tij hais rau tus nus hais tias, Koj txhob ev koj tus muam lawm na. Yog koj ev koj tus muam ces peb yeej yuav tsis tau mov noj taug kev mus li. Es koj cia li muab koj tus muam tso cia, ev txhuv rau peb noj taug kev mus. Yog koj tus muam zoo ces nws mam raws peb qab los, ho yog nws tsis zoo ces cia nws ua dab ua tsov luag rau lub zoov no. Thaum no mas haj yam ua rau tus nus quaj thiab tu siab heev. Nws yeej xav hais tias ntshe nws yuav ua ib siab nrog nws tus muam nyob rau ntawd. Yog nws tus muam zoo ces nkawd mam lawv qab, ho yog tsis zoo ces nkawd ua dab ua tsov luag nyob rau lub zoov ntawd xwb. Los ua li cas cov kwv tij niam tsis kam. Cov kwv tij yeej yuav yuam kom tau nws ev txhuv rau lawv noj taug kev mus. Thaum kawg ces tus nus thiaj li ua ib siab muab tus muam tso cia rau lub tsev nplooj tsawb ntawd, los mus ev cov txhuv rau lawv noj taug kev mus, vim nws tus muam mob mob, nws tus muam mus tsis taus lawm. Yog nws ev nws tus muam, ces nkawd yuav tsis muaj mov noj, nkawd yuav tuag tshaib thiab. Ces nws thiaj ua ib siab muab nws tus muam tso tseg es los mus ev cov txhuv kom nws tsis txhob tuag tshaib. Thaum lawv yuav sawv kev los mus lawm tiag, nws thiaj mus tsa hlo nws tus muam hais tias, Me muam, peb yuav mus lawm, koj nyob yog koj zoo mob no, koj mam raws peb qab los nawb mog. Nws niam quaj quaj rau tus muam li ntawd, ces tus muam qhib kiag qhov muag los ntsia kiag tus nus, pom tus muam ob lub kua muag ntws si, ces rov qab pw qi muag nti. Tus nus mas yeej tsis xav cia tus muam nyob rau ntawm lub tsev ntawd, los vim tus muam mob mob, ces yuav ev tsis tau tus muam, vim nws yuav tau ev cov txhuv rau lawv noj taug kev los mus. Thaum no ces tus nus thiaj muab cov nplooj tsawb coj los thaiv tsuag tsuag lub tsev ntawd kom zoo zoo, es tsis txhob muaj dab muaj ntxoog, muaj dab muaj tsov los ua li cas rau nws tus muam. Muab tau ib daig khaub pam coj mus vov tus muam xwb, ces lawv txawm taug kev los mus dua. Thaum los mus tsis deb rau tom no, tus nus mas lub siab yeej tsis kheev tso tus muam cia. Ua cas txhua niaj txhua zaus nws niam ev tus muam los mus, es zaum no niam yuav muab tus muam tso cia, es qhov nws ev niam tsis yog nws tus muam lawm tiag. Lub ncauj tsis hais, los lub siab niam xav twj ywm hais tias, Me muam, ntshe kuv yuav xa cov txhuv no mus ib ncua kev, es kuv yuav rov qab los tos koj dua. Lub siab niam xav li ntawd los lub ncauj ua tsis tau. Nws twb nrog cov txiv hlob txiv ntxawm ntawd mus tau ib ncua kev deb lawm, thiaj hais rau cov txiv hlob txiv ntxawm lawv hais tias, Nej nyob ntawm no tos kuv, es kuv khiav khiav rov qab mus saib kuv tus muam seb nws puas nquag. Yog kuv tus muam nquag lawm ces kuv yuav coj kuv tus muam los tso. Cov txiv hlob txiv ntxawm ntawd yeej tsis pub tus tub ntsuag no rov qab los mus ev nws tus muam, los nws yeej ua ntuj ua teb hais tias kom lawv nyob ntawd tos, es nws rov qab los mus saib nws tus muam ib muag tso. Thaum no ces nws txawm khiav ua nplooj lwg mas nrov tsis tsuag tsis tsuag raws kiag txoj qub qab ntawd rov qab los mus rau puag tom no lawm. Nws twb los mus lawm ntev loo, rov qab los mus txog ntua rau puag tom lub tsev nplooj tsawb no. Rov qab los mus qhib tsuag tsuag cov nplooj tsawb saib tsam lam muaj dab muaj tsov los ua li cas rau nws tus muam lawm. Qhib kiag saib ua cas nws tus muam tseem pw qi muag nti, kauv rawv daim pam tiag. Nws thiaj los tsa hlo nws tus muam hais tias, Me muam, koj puas tau nquag? Yog koj nquag lawm ces sawv los kuv yuav ev wb mus. Los tus muam tsuas qhib kiag qhov muag los saib kiag tus nus ua lub kua muag ntws twj ywm, rov qab pw qi muag nti, yeej hais tsis tau ib lo lus li cas rau tus nus li. Ces tus nus thiaj li quaj quaj rau tus muam tag kev. Tus nus thiaj hais rau tus muam hais tias, Me muam, kuv ev tsis tau koj mus lawm, es ntshe kuv yuav muab koj tso tseg rau ntawm lub tsev nplooj tsawb no. Es kuv twb thaiv zoo zoo lawm, koj txhob ntshai dab ntshai tsov mog. Kuv los saib koj zaum no ces ntshe yuav yog zaum kawg, es kuv mus ces mus deb deb lawm es kuv yuav tsis rov qab los saib koj. Koj nyob ces txhob ntshai nawb mog. Yog hnub twg koj zoo mob no ces koj mam raws peb qab los. Tus nus quaj quaj rau tus muam, so zog tus muam ob lub kua muag, ces nws txawm tawm plaws los rau sab nraum no. Nws rov qab muab cov nplooj tsawb ntawd kho thaiv zoo zoo rau ntawm lub tsev nplooj tsawb dua. Nws xam tag nrho ib ncig ntawd tsis muaj dab tsi, ces nws txawm rov qab taug kev ceev nrooj ua nplooj lwg mas nrov tsis tsuag tsis tsuag rov qab los mus caum nws cov txiv hlob ntawd dua. Thaum nws rov qab los mus txog ntua rau puag tom no, lub ncauj tsis hais los lub kua muag poob twj ywm hais tias ua cas nws tus muam niam tsis nquag. Yog nws tus muam nquag ntshe nws yuav pum kom tau nws tus muam mus xwb. Nws niam rov qab los ris kiag nws nra txhuv, es nrog cov kwv tij ntawd los mus dua. Ua li cas lawv los mus dhau plaws lawm xwb, ces txawm muaj ib pab Hmoob khiav los mus ncaj rau ntawm lub tsev nplooj tsawb ntawd. Ntxim li hais tias ntshe lawv dhau kiag hmo ntawd xwb ces hmo tom qab, ces ntshe pab Hmoob ntawd twb khiav los mus txog ntua ntawm lub tsev nplooj tsawb ntawd lawm. Ua li cas lawv los mus txog rau ntawd ces lub tsev nplooj tsawb txawm tshiab khi, yeej tseem pom rauv taws mas ncho pa lug hauv lub tsev nplooj tsawb hauv tuaj. Thaum no ces lawv yeej ntshai tag hais tias tsam lam yog Nyab Laj tuaj tos lawv kev tua. Tab sis tseem muaj ib tug ntawd mus qhib plho cov nplooj tsawb saib ua ciav, txawm pom ib tug me nyuam ntxhais hnav ib ce zam Hmoob pw da luj luam hauv. Thaum no ces tus txiv neej Hmoob ntawd thiaj nug rau tus me nyuam ntxhais hais tias, Koj yog dab los yog neeg? Ua cas koj lam los pw hauv lub tsev nplooj tsawb no? Tus me nyuam ntxhais ntawd hnov meej meej ces nws txawm sawv tsees los tib tug ceb ceb muag, nws thiaj li quaj quaj tawm plaws los nug lawv hais tias, Nej puas pom kuv tus nus? Peb khiav los txog ntawm lub tsev nplooj tsawb no, ces kuv pw rau hauv no es tsis pom lawv tag lawm. Thaum no ces lawv mam paub hais tias ntshe lawv twb yog cov Hmoob uas xub khiav los mus ua ntej, es ntshe tus ntxhais no muaj mob los yog ua li cas lawv thiaj muab tso tseg rau lub tsev nplooj tsawb, es ntshe lawv khiav tag ua ntej lawm. Thaum no ces lawv mam muab me ntsis mov rau tus ntxhais no noj. Lawv yeej paub hais tias nws yog ib tug me nyuam Hmoob lawm, ces lawv mam coj tus ntxhais no los. Vim thaum no los cov Hmoob yeej khiav muaj li ntawm kaum tawm yim sib raws los mus. Lawv yeej muaj ib co me nyuam sib luag zos li tus ntxhais ntsuag ntawd thiab, ces lawv txawm coj tus ntxhais ntsuag no nrog lawv khiav los mus. Lawv twb khiav los tau ntau xyoo rau tom qab no, ho nyob li ntawm tus nus uas nws khiav ua ntej ntawd, nws yeej xav hais tias ntshe nws tus muam ces twb raug dab raug tsov muab ua li cas rau puag tom lub tsev nplooj tsawb no lawm. Tab sis nws yuav tau ua tiag ris cov txhuv ntawd rau lawv noj taug kev mus, vim yog nws tsis ev cov txhuv ces nws yuav tsis tau mov noj, nws yuav tuag tshaib thiab. Nws thiaj yuav tau ua tiag ris cov txhuv ntawd rau lawv noj taug kev los mus. Ho nyob li ntawm nws tus muam, nws thiaj muab tso tseg rau tom qab. Lawv twb khiav los tau ntau xyoo, los txog rau xyoo 1987 88, lawv tab tom qhib ib lub xum hauv Vib Nais sab Thaib teb, txais tos cov neeg tawg rog nyob rau sab Nplog teb los mus nyob. Thaum no ces cov neeg thiaj li khiav ib nthwv coob coob dhau tag los mus rau sab Thaib. Thaum no ces tus tub ntsuag no kuj khiav nrog cov kwv tij los mus dhau rau sab Thaib lawm. Tab sis tseem tshuav nws tus muam, nws yeej tseem xav hais tias ntshe nws tus muam tseem nyob rau puag tim lub tsev nplooj tsawb uas lawv tso cia, es nws muab nws tus muam tso cia rau hav zoov hav tsuag ua dab ua tsov luag, es xyov lawv los lawm, es xyov nws tus muam nquag los tsis nquag, es ntshe twb raug dab raug tsov muab ua li cas lawm. Los txog rau xyoo 1990 ntawd, ces nyob li ntawm nws tus muam kuj dhau los mus rau sab Thaib uas yog nrog pab Hmoob lawv qab uas lawv coj ntawd. Thaum los mus txog rau hauv xum Vib Nais hauv, ces kuj los mus sib nrhiav. Tab sis thaum no ces nyias twb loj nyias lawm. Qhov nws cim tau ntawm nws tus muam zoo tshaj, ces yog txoj khaub hlab liab thiab lub xauv. Thaum tseem me yau, es niam thiab txiv muab khi thiab muab lub xauv rau tus muam coj xwb. Nws yeej tsis paub hais tias tus ntawd yog nws tus muam los tsis yog. Saib txoj khaub hlab liab thiab lub xauv mas yeej tseem yog, tab sis nws ho tsis paub hais tias puas yog nws tus muam lawm, vim nws twb tau muab nws tus muam tso tseg rau puag tim lub tsev nplooj tsawb sab Nplog teb, es nws twb hla tau dej tuaj mus rau sab Thaib lawm, thiab nws twb khiav tuaj mus tau ntau lub xyoo. Xyov nws tus muam zoo li cas, ntshe tsam lam yog muaj neeg sib thooj xwb. Nws thiaj mam txav mus ze ze, nws thiaj mam mus tham hais tias, koj puas muaj ib tug nus? Thaum no ces tus muam nws yau, ces nws kuj tsis paub. Nws kuj qhia ua tab ua tauv hais tias nws muaj ib tug nus lawv khiav los mus ua ke, tab sis lawv khiav los mus dhau tag lawm ces nws tau nyob puag tom ib lub tsev nplooj tsawb hav zoov. Muaj ib co Hmoob khiav lawv qab, es lawv mam coj nws los xwb. Thaum no ces tus tub ntsuag yeej tsis paub hais tias puas yog nws tus muam li. Tus tub ntsuag mam rov qab tham txog nws tus muam hais tias thaum lawv yuav khiav los mus rau sab Thaib, ces nws tau ev nws tus muam los mus. Tab sis nws tus muam mob mob, ces cov txiv hlob txiv ntxawm ntawd tau kom muab nws tus muam tso cia rau puag tim lub tsev nplooj tsawb, ces lawv los mus lawm. Es nws yog tus ev txhuv rau lawv noj taug kev los mus, nws thiaj li tsis ev tau nws tus muam los. Es xyov nws tus muam nyob zoo li cas rau puag tim lub tsev nplooj tsawb lawm. Tus nus niam kev tham kev quaj, kev los kua muag, rov qab tig mus nco txog nws tus muam muab tso cia rau puag tim lub tsev nplooj tsawb. Xyov tsam no nws tus muam nyob li cas lawm. Ces nws tus muam ntawd thiaj li quaj quaj hais tias, kuv yeej nco tau dog dig hais tias kuv muaj ib tug nus, nws tau ev kuv nrog ib co niam hlob niam ntxawm lawv khiav los mus, tab sis los mus txog rau ib lub tsev nplooj tsawb tsis paub hais tias kuv ua li cas, ces kuv tus nus txawm muab kuv tso cia. Kuv hnov los ces lawv twb mus tag lawm. Kuv nyob nyob hauv lub tsev nplooj tsawb hauv ces txawm muaj ib pab Hmoob los ncaj. Lawv txawm los qhib lub tsev nplooj tsawb ntawd pom kuv. Lawv kuj muab mov rau kuv noj thiab lawv kuj coj kuv los, es kuv thiaj dhau los rau sab teb chaws no lawm. Kuv yeej tseem nco tau lim looj hais tias kuv muaj ib tug nus tau ev kuv los tso rau lub tsev nplooj tsawb ntawd. Tab sis kuv kuj nco tsis tau hais tias kuv tus nus ntawd es lub ntsej lub muag zoo li cas. Thaum no ces tus nus mam li quaj thiab khawm nkaus tus muam hais tias, Me muam, es txawm yog koj tiag los kuv yeej tseem nco thiab cim tau koj, vim koj txoj khaub hlab liab thiab lub xaus thaum ub es kuv niam muab rau koj coj. Thaum no ces ob tug mam li sib qawg quaj tu siab thiab zoo siab ua ke. Tus nus yeej xav tsis txog hais tias yuav rov tau ntsib tus muam dua, vim nws twb tau muab tus muam tso tseg rau puag tim lub tsev nplooj tsawb, xyov tsam no es ntshe twb mus ua dab ua tsov luag lawm. Tab sis yeej vim yog hais tias lub ntuj los yeej pab, lub teb los yeej pom, thiaj muab Hmoob lawv qab los pom, coj tus muam los dhau rau rooj teb no. Thaum kawg es nkawd thiaj li rov qab los sib ntsib sib cuag lawm. Es nyob li txoj no ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tom qab peb mloog tas lawm los peb txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li mus sib ntsib nyob rau txoj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Peb sawv daws nyob zoo txhua tus.